жақсы қарсыласқа байланысты болды ғой. Қарсылас та жақсы болды. Азия біріншілігінде екеуміз финалда ойнағанбыз. Ол кезде оңай жағдайлар жаңғақ болған жоқ. Енді әлем чемпионаты болғаннан кейін бәрі де жаңағы жүлдеге іліккісі келеді. Қиын болды. Бірақ қолдан келгенін істеп жер шеттім деп ойлаймын. Өзің жасағанын жасап отыр. Ондай асып баратқан ештеңе жоқ. Мен де оған ұтылып қалдым деп те айтуға да болмайды. И рассчитал тактику, что буду работать на дистанции дальней, чем может он. И в принципе все так получилось. Левая рука в работе, правая на подходе.